Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ibi wan wet di gaanlanti e meke. A wet de e go na a peesi di den e kai Staatsraad. A e pasa a wantu peesi, ma wan fu den peesi di a mu go na Staatsraad. Staatsraad na wan fu den wooko kamba di e kai ondoo a presidenti fu wi kondee. Na so a wet di den meke fu kengi a pai fu a stroom sani a ini a kondee ya so de na a tafaa tapu fu Staatsraad. Na a kabinet fu wi president, na ape den miti ede kon na a wan fu taki sani fu a wet ya so, fu luku a wet ya so finifini fa a mu wooko. Bika gaanlanti wani daai a fasi fa a e sponsor a stroom, dati wani taki gaanlanti e pai a stroom gi ala sama a ini a kondee ya so, ma a o de so now taki gaanlanti o pai gi sama di abi en fanowdu, gaanlanti o yeepi pai. Dan den e luku a pisi toli ya so finifini a ini a Staatsraad. San den e pakiseli, dan a ini den dei di de a fesi e kon, dan den o kaba poti sani a pampila gi presidenti nanga regering fu den kan sabi fa a pisi toli ya mu wooko go moo faawe na a se fu a pai fu a stroom. A ministeri fu Sikootoli poti wan pagina na internet, na Facebook. Dati wani taki i sa go na Facebook fu go luku toli fu onderwijs. A nen fu a pagina ya so na Wegwijs in het Onderwijs. Fende yu pasi a ini a onderwijs. Na a pagina ya den o poti ala sowtu sani pe i sa go luku fa sani e waka na a se fu onderwijs, pikinpikin syatu kino, taa taa sani o de na ape tu. Ibiiwan sama sa go luku, vooral efu yu abi pikin di e go a sikoo. Efu yu abi wan aksi seefi tu, i sa poti en na ape, dan den gi piki na tapu. Ibiiwan sama de fii fu go na a pagina ya so fu poti yu aksi, ma oso fu luku sani fu a onderwijs fu Saanan fa a e waka. A soi enke a taki di gaanlanti fu Saanan e taki anga IMF fu sa fende moni na IMF fu yeepi Saanan komoto a ini a dipi olo di u de a ini, a soi enke a taki de e go na a kaba pisi. Bika IMF anga Saanan lanti, a soi enke den e fende denseefi, dan a sani e waka a wan moi fasi. A ini den kiiboi taki di den e taki ya nownow, da gaanlanti poti sani kon a tafaa tu fu a se fu den moni di gaanlanti abi fu pai na doose kondee, den gaan bigi orga di gaanlanti mu pai paiman. Da gaanlanti wani begi den orga ya fu sa luku a sani gi en wan taa fasi fu a paiman no hebi tumisi gi a kondee. Dati na wan fu den sani di e taki. Masa Albert Ramdin, a minister fu Buitenlandse Zaken, ne en be tyai a toli ya kon a fesi a wan konmakandaa fu nyunsuman. We kai en persconferentie di be holi na tapu 6 dei fu yuli di pasa de. A ini a konmakandaa fu nyunsuman ya, da soseefi toli fu CARICOM tyai kon a fesi tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.